Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan apa kabar semuanya buat teman-temanku, buat saudara-saudaraku dimanapun anda berada. Kembali lagi di channel Republik Onom Official tentunya teman-teman ya. Oke teman-teman, pada kesempatan kali ini kita mau coba tutorial eksperimen CCTV di salah satu TPU teman-teman ya, atau tempat pemakaman umum. Itu kita mau coba tutorial di keranda teman-teman ya. Ini ada keranda, ada 2 keranda di sini. Kita mau coba tutorial eksperimen CCTV di keranda ini teman-teman. Mungkin teman-teman bosan ya di makam terus tapi nggak apa-apa lah. Oke, kita sedikit review mungkin teman-teman ya. Seperti yang teman-teman lihat di depan saya ada 2 keranda. Yang satu lagi bukan keranda, kayaknya ini pemandian jenazah kayaknya teman-teman ya. Jadi yang atas itu pemandian jenazah, yang bawahnya keranda teman-teman ya. Dan ini pemakamannya teman-teman. Dan kebetulan di sebelah sana ada kebun bambu teman-teman, di depan sana ada kebun bambu. Ini kita juga nggak terlalu jauh dari pemukiman warga teman-teman. Kita kesini juga tadi ditemani oleh juru kunci, atau kalau orang Jawa bilang itu kuncen teman-teman ya. Kita diantar ke sini dan kita diceritakan mitos-mitosnya, dan kita juga diarahkan ke keranda ini teman-teman ya. Dimana di keranda ini sering sekali dimitoskan oleh masyarakat sekitar teman-teman, bahwasanya setiap malam Jumat Kliwon atau setiap ada orang yang mau meninggal, pasti kerandanya itu bergerak teman-teman. Bergerak dan memang bergerak diiringi oleh suara-suara tangisan teman-teman ya. Astagfirullahaladzim. Hampura. Oke teman-teman, ini kita mau coba pasang sebelah mana ya. Bentar lah teman-teman ya, kita review dulu nih makamnya nih. Kita review makamnya, kita juga review keranda-kerandanya teman-teman ya. Ini nanti kita bakal coba tutorial di sini. Oke. Buat teman-teman yang belum subscribe, silahkan diklik dulu tombol subscribe-nya, dibantu like, komen, dan juga share. Dan buat teman-teman yang udah bantu subscribe, bantu like, komen, dan share-nya, saya ucapkan terima kasih. Kita lanjut teman-teman ya. Nah, nih teman-teman, kita pasang sebelah sini mungkin ya. Oke, saya tinggal ya.